Отсюда я вода, о, великая река, а вот это, ой, а, ренобус. Далее идем, значит, через град, стабильно и засигурно лагано. Ово, 30 неки минут. Значи, мене је врло стабилна рука, нити се трешка, нити шта. Значи, врло лош дан, као по обичају. Мене стигла нека повиљка за санек мене игрицу. Sad moram da poslije da to pokupim, da platim 320 dinara, dakle ovo je dakle sad sam kod ove robne kuće gde ima i jave, moram da zaviđem ovo bezvezno blato. Fuck, što bi kazali Englezi ili Amerikanci ili kogod. Sad, znači, ovom travom je najsigurnije kad je ovo ljigovo blato. Najbolje prijanje patike. E, smijete što snimam? E, ti smijete što snimam? Ne smijete ti, o? Thanks, man. Ćao. Ne smetati što sam te vratio snimak.